Муркаш районӗнчи Сывлӑх физкультурӑпа спорт комплексӗнче интернационалист салтаксене асӑнса саккӑрмӗш хут бокс турнирӗ иртет. Ҫапла майпа спортсменсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ ӑмӑртусен ярӑмне уҫрӗҫ. Афганистан вӑрҫине хутшӑннисенчен чи ҫамрӑккисем те халӗ 50 ҫула ҫывхараҫҫӗ. Тӑван ҫӗре юратма вӗсене нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса аркатнӑ ашшӗсемпе аслашшӗсем вӗрентнӗ. Паян вара вӗсем хӑйсем тӗслӗх вырӑнӗнче. Хамӑр спортсменсене ҫӗнтерӳҫӗшӗн анчах мар, пирӗн шухӑшпа патриотикӑллӑ воспитани ачисене парса вӗсене малалла хамӑр патшалӑх валли чи пултаруллӑ, чи лайӑх гражданинсем пулмашкӑн хавхалантаратпӑр. Ҫана вӗсем ӑнлансассӑн хамӑр пурнӑҫра вӗсем ҫав ачасем ӗнтӗ самый чи самый телейлӗ ачасем пулма пултараҫҫӗ. Эпир шутлап ҫакнашкал. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫак турнирпа эпир пурӑнма вӗрентепӗр, хамӑр патшалӑха юратма вӗрентепӗр. И малалла та чи самый пысӑк ӑмӑртусенче пултарулӑх сунатпӑр вӗсене. Турнир хуҫисен ушкӑнӗнче 22 боксер, Афганистан вӑрҫин ветеранӗ, Муркаш районӗнчи бокс федерацийӗн президенчӗ Сергей Черкашин ертсе пыракан спортсменсем аслӑ юлташӑн шанӑҫне тӳрре кӑларчӗҫ. Чӑваш Енсӗр пуҫне Тутар, Мари республикисенчен, Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен килнӗ 80 ӑмӑртакан хушшинче ҫитӗнӳ турӗҫ. Арҫын ачасемпе танах хӗрсем те вӑй виҫрӗҫ. Шупашкарти спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптакан Карина Тихомирова, вӑл хӗрлӗ тумпа, сӑмахран, боксра ҫулталӑк ытла кӑна. Вӑл финалта Элӗк районӗнчи Евгения Герасимовӑна ҫӗнтерчӗ. Ку ҫитӗнӳ уншӑн пиллӗкмӗш пулчӗ. Муркашри Стас Ясков вара, вӑл хӗрлӗ тумпа, Шупашкартан килнӗ Николай Емельянова парӑнтарчӗ. Эпӗ хамӑн ҫӗнтерӗве, хамӑн тренера тата ентешсене, вӑрҫӑра вилнисене парнелесе паратӑп. Пурӗ турнир парнисене тӑватӑ ӳсӗмре выляттарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем паян паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вячеслав Ильин.